Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 13 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Lakour Konstitisyonnel in ordonn United Seychelles pour refalye son ka kont SBC. Touzour an kour, Lakour in aksepte ki lapolis i kontinyen tenir rezidans Mukesh e Lerwa Valabhji, Mont Blanc, pour ankor 60 zour. Lotorite Zone Endistriyel in anmas 4.1 milyon roupi larzan aryeraz pandan sa dernyen mwan e averti bann ki pa pe fer zefor pour regle zot det ki aksyon legal pou pran kont zot. Touzour dan bilten, Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in dir ki i annan bann bon pratik dan bann letablisman touristik lo Praslin. Charity Choir i lans son premye album lanmizik avek tit Viv dapre Levanzil. Annou vwar bilten an detay aprezan. Ziz Bourhan Carolus e Esparon in ordonnen ki United Seychelles i refalye son ka kont SBC. Sa ka i an relasyon avek konferans lapres parti United Seychelles ki SBC in aret pase an direk. United Seychelles pou bezwen refayle tou laplikasyon ek afidavit atase avek si sa parti pou kontinyen ek son ka kont SBC. Sa i apre ki Lakour Konstitisyonnel in ordonnen ki sa ka i ganny retire e refayle si neseser. Dapre petisyon anmennen an kour an Avril sa lannen, sa ka kont SBC i an relasyon avek lefe ki SBC ti pran desizyon pour aret pas konferans lapres United Seychelles an direk lo televizyon e radyo. Sa ti apre ki SBC pa ti repas enn sa konferans lapres e retir li lo paz YouTube SBC osi. Avoka France Bonte ki ti pe reprezant United Seychelles ti'n demann Lakour ankor 14 zour pour fayle en afidavit pour siport son petisyon. Kot in dir ki se dirizan US, Dokter Patrick Herminie, ki sipoze donn sa afidavit, me i pa dan pei pour rezon medikal depi dernyen fwa ki sa ka in ekoute. Sa ka in osi ganny anmennen kont Larepiblik e Biro Attorney Zeneral. Touzour an kour ozordi, Lakour in aksepte demann lapolis pour gard propriyete Mukesh e Laura Valabhji pour 60 zour. Apre sa peryod letan, sa demann i kapab renouvle. Bomaten, an kour, Ziz Bourhan in dir ki lapolis in montre ki i annan rezon pour krwar ki sa propriyete in ganny servi ou pe ganny servi pour komet lofans anba Lalwa Prevansyon Terorizm. In osi rezet lobzeksyon sa koup Valabhji e zot fiy kont sa demars pour lapolis tenir sa propriyete. Parmi bann rezon ki prosekisyon in donnen pour kontinyen tenir sa propriyete, i ki pandan en lafouy, en gran kantite zarm e aminisyon ti ganny dekouver lo sa propriyete. Ziska prezan, plis ki 50 zarm e plis ki 35 000 aminisyon in ganny dekouver. Komisyoner Lapolis ki pe responsab sa propriyete depi sa letan, lo baz ki i en landrwa kot in annan en lofans e lafouy i ankor pe kontinyen lo sa propriyete. Touzour dapre en afidavit, i annan soupson ki plis zarm i kapab ganny dekouver lo sa propriyete e i annan rezon pour krwar sa landrwa ti pe ganny servi pour komet lofans anba Lalwa Prevansyon Terorizm, PTA, prensipalman konman en landrwa pour stok zarm ek aminisyon pour servi pour fer en aksyon teroris. Lo lot kote, Ziz pa'n aksepte largiman koup Valabhji ki zot in fini ganny sarze, alor i nepli annan soupson, me krwayans ki lofans in ganny komet anba Lalwa Prevansyon Terorizm, alor prosekisyon pa kapab rod en lord pour tenir sa propriyete. In osi not lapel konpasyon par zot fiy, baze lo son latasman e afilyasyon avek sa propriyete e son bann kondisyon medikal. I dir sa bann size pa pou ganny konsidere la, e plito si i arive ki i annan laplikasyon pour sezi sa propriyete. Sa zafer pou retourn an kour le 9 Novanm, kot la pou annan desizyon si lapolis pou tenir sa propriyete pour ankor 60 zour ou non. Lotorite Zone Endistriyel in dir ki apre zot dernyen kanpanny ki zot ti fer mwan pase pour ramas larzan ki bann kliyan ki dwa zot, zot in kapab ramas 4.1 milyon roupi. Me depi Zanvye ziska la, sa lotorite in ramas an tou 21 milyon roupi ki bann lokater pa ti ankor peye. Sef Egzekitif Lotorite Zone Endistriyel, IEA, Roy Coley, in fer resorti ki pour bann ki'n pran profi sa enn lokazyon pour vin pey zot aryeraz, zot pou bezwen fer fas avek aksyon legal. Dan 19 milyon roupi larzan aryeraz ki Lotorite Zone Endistriyel i ankor annan pour anmase, Sef Egzekitif sa lotorite, Roy Coley, i dir ki zot in kapab kolekte 4.1 milyon roupi pandan sa dernyen mwan. 4.1 milyon dan 19 milyon, nou satisfe akoz i pli o ki nou'n anmase pandan tou sa bann mwan. I pli o figir ki nou'n anmase. Me mon krwar bann lezot dimoun ti kapab fer en pti pe pli mye, vin devan pour zot at least pey en pe. Me selman nou, nou krwar ki i annan petet biznes ki santi zot dan problenm. Me ler ou santi ou dan problenm, menm ler ki ou devret vin devan kot nou pour dir nou ki mon pa kapab peye, mon a donn ou en plan, mon a pey ou dan 2 mwan, mon a pey ou dan 3 mwan. So nou ekspekte en pe plis sa bann kominikasyon avek sa bann biznes pour zot vin ver nou e anpes nou al pli devan, akoz nou osi nou annan nou travay pour nou fer, pour nou montre ki nou, nou pou vin pli devan. Si ou pa vin kot nou, nou, nou pou tap ou en pe for. E nou napa swa ki reste nou la, se tap ou en pe for, akoz zot in ganny ase notis. Nou'n fer sir nou donn tou dimoun trwa notis. E sa mon krwar i sifizan. Si ou'n ganny trwa notis dan ou mail, ou pran, ou met laba, ou pa fer nanryen, ou annan tor. E an plis ki sa, mon annan plezir osi pour dir ki an total, parey lannen pase nou ti dir zot ki nou ti anmas 21 milyon an total. E la, as of le 12 Septanm, nou'n fini zwenn sa target 21 milyon nou'n anmase sa lannen. Alor, avek sa 4 mwan ki reste, nou definitivman petet pou sot target e nou pe esey atenn pour nou anmas mazorite dan sa dernyen 4 mwan. Par kont, pour bann kliyan ki pa'n profit dan sa moman kanpanny mwan pase, Msye Colin in fer kler ki si zot deside kontinyen pa vin diskit lo zot repeyman det, aksyon legal pou bezwen ganny pran kont zot. Bann ki pa'n sezi loportinite pour vin devan pour pey zot aryeraz, mon dezole ki IEA in aprezan exhaust preski tou fason pour nou kapab ed zot. Nou'n donn zot ase reminder, trwa reminder, nou'n lans kanpanny pour zot vin devan, me i pa reste nou bokou swa, me pour nou prezan servi legal avek zot pour zot kapab pey zot det. E nou ankor annan bokou, menm si nou'n redwir sa det, e sirtou bann vye, i res nou anviron 15 milyon roupi pour nou anmase avek bann vye aryeraz. E la prezan, i zis prosedir legal ki pou mele. Parmi bann ki ankor dwa i pti biznes ki ti pe lwe lokasyon e ki'n arete, e la Msye Collie pe osi demann zot pour apros Lotorite Zone Endistriyel pour vin koz lo en plan repeyman. Nou'n etabli ki i annan apepre 2 milyon roupi ki pa'n ganny kolekte ek bann pti biznes ki'n aret lwe nou landrwa. Nou'n lans lapel a plizyer fwa pour sa bann pti biznes vin devan kot nou pour nou kapab fer en repayment plan. En repayment plan i se ki ou pey par installment, whatever date ki ou kapab, ziska ler ou kapab fini peye. I annan menm dimoun ki avan COVID ti dwa, me zot in servi leskiz COVID. Nou'n sey adapte avek zot, nou'n still dir zot, nou'n anvoy zot bokou reminders pour dir zot vin devan, vin settle zot det. En repayment plan is the most effective way pour ou kapab repey ou det. Ou pa ni ganny sarze lentere parey en labank, me ou pey par installment, e nou'n aksepte. Pour le moman, nou napa okenn lentansyon pour write off okenn det, ou det i ou det, e i en bann prosedir ki sa zis Finans ki kapab determinen pour write off. E nou, IEA, nou pou ensiste ki sa bann dimoun i vin vwar nou e ki zot fer zot repayment plan. E vwala, wi, nou pe esper zot e zot pou bezwen vini, nou pou bezwen met atraver legal si zot pa vini. Minis responsab pour tourizm in klarifye lakantite larzan ki'n depanse pour amelyor e moderniz sa logo ki Departman Tourizm in servi pour promouvwar Sesel dan bann aktivite marketing. Minis Sylvester Radegonde ti pe koz dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa size logo marketing pour tourizm in dan medya bokou tou dernyerman, e i ti dan Lasanble Nasyonal ozordi bomaten konman en private notice question oubyen PNQ sorti kot dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. En rapel, sa zafer logo, i annan en lakonpannyen Union an Ekos, dirize par en Seselwa, ki ti prodwi sa logo pour premye fwa an 2006. E sa ki in fer la, se donn sa menm logo en nouvo latous, fer bann kouler en pe pli vibran e apre fer li adapte avek marketing online ki ti en pe difisil pour fer avek sa enn avan, dapre Minis ki responsab pour tourism. Ti annan de trwa kestyon lo sa size dan sa PNQ dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay. An vi ki in annan plizyer reaksyon e konsern an relasyon avek desizyon gouvernman lo sa nouvo logo ki sipoze fer marketing pour Sesel, dan lentere latransparans e avek bi gard lepep Seselwa enformen lo bann desizyon gouvernman, eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon konkret e kler lo ki prosedir ki'n ganny swiv pour swazir sa lakonpannyen ki'n fer sa nouvo logo e eski Kabinet ti aprouv sa? Konbyen sa nouvo logo in reelman koute? E trwazyenm, akoz ki Departman Tourizm pa ti donn sans bann artis Seselwa partisip dan design sa nouvo logo? Nou ti demann procurement pour aksepte ki nou fer en direct bidding olye contract out, tender out, pardon. E sa ti ganny aksepte, direct bidding. E se sa ki nou ti fer, e byensir nou ti gard Union, sa menm lakonpannyen, pour fer sa travay. Eski Kabinet ti aprouv sa? Kabinet napa nanryen pour aprouve, akoz i pa ti en sanzman logo, i pa nanryen sanze, in zis tweak en logo. Donk nou pa'n war nesesite retourn lo kot Kabinet pour tweak logo. Konbyen sa logo in reelman koute? Sa logo in reelman koute 279 539 roupi. Akoz ki Departman Tourizm pa ti donn sans bann artis Seselwa partisip dan design sa logo? Sa kestyon li menm, par mannyer in ganny phrase, i poz mwan en problenm e mon regrete. Nou'n dir plizyer fwa e mon repete, sa konpanyi Union i ganny dirize par en Seselwa. Alor sa kestyon i pe konmsi enplike ki i annan de trwa kategori Seselwa dapre kote ou ete. Sa kestyon larzan ki'n depanse pour refer sa logo ti monte an plizyer fwa pandan sa sesyon bomaten. Now, Minis, ou'n dir nou i kout 200 e kek mil roupi pour fer sa logo, me dan en lartik lo Nasyon, i dir sa logo in kout 30 000 liv sterlin. Dan interview lo televizyon, i dir sa logo in kout apepre 450 000 roupi. E lo televizyon, Prezidan i dir en lot pri. Me lekel, Minis, ki pri normal, lekel finalman ki laverite dan sa bann pri ki nou pe tande partou kote? Ki pri egzakt in koute pour sa logo, Onorab, mon a repet sa ki mon'n dir. Pri egzakt ki'n koute pour logo i 279 539 roupi. 279 539 roupi. Mon'n dir, o komansman, ler Union ti propoz, ler nou ti apros Union pour fer sa travay, i ti propoz 34 600 liv sterlin. Negosyasyon ki mon tim ti'n fer avek, i ti redwir par 13 poursan, ki ti ariv 30 000 liv. Plis negosyasyon ki'n ganny fer apre, Prezidan Larepiblik in koz lo la, in redwir ankor par anviron 50 poursan. Minis Radegonde ti fer remarke ki lenpresyon ki serten pe donnen, se ki artis Seselwa i ganny neglize, pe ganny met akote, kan an realite zot ganny respekte, valorize, e Minister Tourizm, i azoute, i pey en kantite larzan pour travay bann artis lokal. Sel gran kontra ki enplik grafik ki'n donn avek en lakonpannyen etranze ki baze deor, i zisteman sa logo ki zot in donn Union pour rearanze. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in dan Lasanble Nasyonal ozordi pour reponn kestyon bann manm. En bon pe kestyon ti vize lo bann proze lo nivo distrik, ti osi annan kestyon lo problenm loder ki persiste kot lizin IOT e lo amelyorasyon sekirite kot Roche Sodier, kot depi Zanvye trwa dimoun in perdi zot lavi. Minis Flavien Joubert in dir ki plan pe byen avanse pour met lansenny kot Roche Sodier pour endik danze ki annan dan sa landrwa kot trwa dimoun in perdi lavi depi Zanvye. Roche Sodier i en latraksyon touristik lo en propriyete prive pour Hillview Resort dan distrik Takamaka. Minis pour Lanvironnman ti pou reponn kestyon MNA proporsyonnel pour US, Paul Ernesta, pandan sesyon demann kestyon dan Lasanble ozordi. Etan donnen ki dimoun pe souvandfwa noye Roche Sodier Takamaka, eski Minis i kapab eksplik nou Lasanble ki bann mezir sekirite ki annan an plas dan sa landrwa, e si son minister pe mazin fer okenn demars pour ranforsi sa bann mezir si zanmen i annan, pour evit sa bann tel lensidan dan lavenir? Malgre son labote, sa sit, nou tou nou konnen i osi danzere. I annan laroul e kouran ki ariv anler par lao sa trou, e bann laroul i kapab trenn en dimoun dan lanmer. Depi Zanvye sa lannen, in annan trwa ka aksidan ki'n arive laba. Sa i enplik en etranze avek nasyonalite Slovak an Zen, en Alman an Out, ensi ki sa Seselwa. I annan en komite ki'n ganny kree pour vwar ki fason pour anpes bann danze parey, sirtou lo bann sit touristik dan pei. Sa komite ti demann sa propriyeter prive pour enstal bann safety railings avek bann bord lenformasyon pour anpes dimoun vin lo bor ouswa benny dan sa trou li menm ki nou apel Roche Sodier. Sa propriyeter pa ti agree pour enstal railing akoz i panse ki sa pou defigir labote sa sit. Me zot in agree pour annan bann bord avek warning ki kapab ganny mete lo sa sit e avan ki ou antre lo sa sit. Sa propriyeter in agree pour finans design, printing e osi enstalasyon sa bann bord ki neseser pour notifye dimoun danze ki egziste kot Roche Sodier. Sa mesaz ki pou ganny mete lo sa bord i pou dan diferan langaz ki enkli Angle, Franse, Alman e osi Italyen. Zis en lenformasyon adisyonnel, Mr Speaker, se ki Departman Touris in osi met bann advisory lo son bann platform medya sosyal, enkli ki son webpage pour averti dimoun ki sa landrwa i danzere e ki zot pa merit pe pran bann risk letan zot al Roche Sodier akoz zisteman sa danze ki prezante pour okenn dimoun ki antre dan sa landrwa. En lot kestyon ki Minis Joubert ti reponn ti konsern problenm loder ki sorti kot lizin ton IOT. MNA pour Anse Etoile, Georges Romain, ti pe rod leklersisman lo mezir pour redwir sa polisyon loder. Minis Joubert in dir ki IOT, dan ki gouvernman i annan 40% par, in envestir bokou dan lepase pour amelyor son performans an sa ki konsern lanvironnman. I bon note ki ver lafen lannen pase, IOT ti fer en renovasyon konplet lo son sistenm tretman delo salte likid. Sa i vedir ki IOT i annan son schedule travay, maintenance ki i bezwen swiv. Enn bann fakter ki nou osi pe prezimen i kapab pe kontribye pour nou eksperyans loder, i letan ki travay pe ganny fer pour retir sludge kot sa lizin. Sa i ganny fer lo en baz toulezour, kot sa konteni ki annan sludge i ganny tire par en kamiyon. Si sa loder i kontinyen persiste, ki gouvernman i anvizaze fer? Mon konnen pa pou kapab tir IOT la, me selman ki gouvernman pe anvizaze fer pour kapab enn fwa pour tou pour redres sa problenm? Dan lepase, IOT in menm demande pour shut down son sistenm e an konsekans, nou konnen sa i osi enplik en shutdown lizin. Sa i bann sitiasyon en pe ekstrenm, me vreman si i ariv bann sitiasyon ki vreman kritik, nou pou bezwen pran mezir pour nou anpes sa sistenm fonksyonnen e koriz tou bann keksoz avek li avan ki nou les li kontinyen operate. Me nou pa pe prevwar ki sa i pou arive dan limedya, e alor nou bann staff i a kontinyen travay avek IOT pour adres bann problenm ki egziste kot sa lizin. Lasanble Nasyonal i ekspekte kontinyen deba demen bomaten lo en prozedlwa pour prolonz manda Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC. Dapre lalwa, manda TRNUC in fini ekspire le 9 Out e sa lamannman dan lalwa i ekspekte donn li ziska le 31 Desanm pour fini son rapor final. Lamannman dan lalwa pou osi fourni TRNUC en baz legal pandan sa peryod depi la ziska le 31 Desanm. Manm Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble Nasyonal, ki dirize par MNA Waven William, in rankontre avek Lasanm Komers e Lendistri Sesel, SCCI, resaman pour diskit rol ki SCCI i annan pour pous bann aktivite komersyal dan pei. Chairman SCCI, Oliver Bastienne, e Sekreter Zeneral, Ioana Pillay, ti fer en prezantasyon ki soulinny misyon e stratezi SCCI ki viz ver en lapros Sesel an premye. Toulede kote in dir ki en pwen enportan ki devret ganny konsidere, se pour kree en Komite Ekonomik Nasyonal pour get lo polisi devlopman ekonomik nasyonal. I a osi get stratezi lavenir pour en devlopman soutenab Sesel. Sa an liny avek bann sanzman global dan komers e sekirite alimanter. Nouvo Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Satrajit Sardar, in rankontre Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, yer. Pandan sa vizit kourtwazi, zot in diskit lo restriktirasyon relasyon bilateral ant Sesel e Lanmerik. Msye Sardar in donn Speaker Mancienne en mizazour detaye lo bann bi stratezik lanbasad e en nouvo fron dinamik ki pou vin an aksyon byento. Speaker Mancienne in koz lo langazman Lasanble pour travay avek lanbasad. Speaker ti akonpannyen par Depite Speaker Gervais Henrie, Clerk Lasanble Nasyonal Tanya Isaac e Depite Clerk Alexandria Faure. Msye Sardar ti akonpannyen par zofisye politik e ekonomik Nicholas Christian e Mariannette Ernesta. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in vizit serten letablisman touristik lo Praslin e obzerve ki pe annan bann bon pratik dan sa bann landrwa. Minis Francourt in koz avek bann anplwayer e serten zot travayer. Bann anplwayer in dir zot annan bann bon travayer Seselwa, me i pa fasil pour ganny nouvo Seselwa pour ranplas bann etranze. Islander Villa, Anse Kerlan, i egziste depi 1990. I annan wit travayer. Dan sa trwa Seselwa ki travay laba, enn i annan 30 an dan travay e en lot 20 an. Sa senk lezot i bann travayer etranze. Met sa letablisman touristik, Patrick ek Miette Godley, in eksprim avek Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ki zot vreman apresye zot travayer lokal ek etranze. Zot ti pou kontan annan plis Seselwa, me zot vwar li difisil pour ganny nouvo travayer Seselwa. Antan ki kwizinyen, si nou pa ganny etranze, mazorite letablisman, si nou pa ganny etranze, nou fouti. Akoz bann past experience, nou'n pas ladan, enkrwayab. Sa ki vin sou letan ou krwar i dan lakwizin, i pa dan lakwizin, i tonm, i dormi dan toilet, bezwen tir li, al kas laport, al tir travayer andan 7 er diswar. I pli fasil pour nou Seselwa, kominikasyon i bokou pli fasil. Whereas sa travayer etranze bezwen konmans pey en pasaz avyon, konmans konmsi fer resers, ki mannyer ou pou gannyen, lekel, konmsi letan i vin, ou pa pe ekspekte lekel ou pe gannyen, ou konpran? Dan employment, konmsi, try not to be too hard on small businesses. Les nou, parey si nou annan en dimoun ki sipoze pe vin fer deor pour, si en konparezon, mon'n bite, i vin la, zafer sa. Konmsi napa nanryen mal ladan, as long ki apel en travayer, nou pe pey li, ou konpran? Konmsi mon krwar zot devret en pti pe lenient. Donk, pa tro sever. Tro sa varyasyon. Konnen ki arive, letan en dimoun i go out of sa scope, en kantite, then i fer nou en pti, konnen ou bezwen vey sa lentere travayer osi. Minis ek son delegasyon ti osi vizit Villa de Mer, Amitié. Laba i annan 10 Seselwa ek trwa travayer etranze. Madanm Lydia Lablache li osi i dir bann travayer etranze i travay byen, me zot vin avek en lot kalite konplikasyon. Dan lakwizin, i annan Ella Urani, en travayer Seselwa, ki'n travay la depi ki i ti'n fini son letid Lakademi Tourizm, avek zis en lenteripsyon pandan COVID-19, kot i ti perdi son travay. Apard Ella, Villa de Mer in osi donn en dezyenm sans lezot travayer Seselwa. Mwan, bann travayer Seselwa ki mon annan, zot vreman devoue, zot vreman travay byen. Konmsi mon ti a swete ki dan lefitir mon annan tou Seselwa. Sa travayer ki la, mon pe sey ed li anmenmtan. I ti en viktim drog. Prezan i pe sey refer son lavi, i i en travayer, i domaz ki in al dan sa laliny akoz i vreman travay byen. Selman toulezour mon pe bezwen les li al pran son metadonn. Me apard sa, i tournen, i vin fer son travay, mon pa kapab konplent, i vreman en bon travayer. Fot espere mon kapab ed li pour li sorti lo la osi. Mon pe mete konmsi pour mon sorti lo sa metadonn osi, e mon ti lo drog. I pa tro difisil, selman si ou pe servi ou lespri, akoz sa bann keksoz la, i ou lespri, a. Konpran? Bezwen lanplwa pour mon kapab sirviv, mon annan fanmir, mon osi, a. Minis Franco i demann bann anplwayer pour swiv legzanp Villa de Mai e donn sans bann dimoun parey Nigel pour prouv zot lekor e ed zot sorti dan ladiksyon. I enportan pour nou believe in those young people or even older people ki annan sa bann difikilte. Nou bezwen tret drugs, substance as an illness. E pour mwan, sa ti en testimony ozordi ki mon kontan war e i donn mwan en kantite lankourazman. Pli tar dan lazournen, Minis ti osi vizit restoran Eve lo Zil Eve, Baie Ste Anne, e en semenn avan, serten letablisman touristik La Digue. Sa vizit i form parti en seri vizit ki Minister responsab pour Lanplwa pe fer lo Mahé, Praslin ek La Digue. Minis Franco i dir i annan bann bon pratik dan bann landrwa kot in pase. Dan sa de landrwa kot nou'n ale, because bann kondisyon i an plas, par egzanp, zot fer sir zot annan bon rapor avek zot travayer, zot bann lapey i on par avek sa ki nou demande, and even more, zot reward zot bann staff ler i fer byen, zot bann kondisyon erdtan travay i an plas, e nou vwar pour dir akoz sa i an plas e i pe marse, zot bann travayer i donn zot bokou plis. Nou get tou letan nou ale, depi safety, depi health, depi progresyon travayer. So pour nou, pour mwan avek mon team, mon feel i enportan ki nou lo teren e nou vwar sa bann keksoz happening. Pandan vizit, Minis Franco ek son delegasyon pa'n vizit landrwa kot bann travayer etranze i reste. Minis Franco i dir toulezour i annan lenspeksyon ki ganny fer, ki swa bann lenspeksyon routin oubyen akoz in annan konplent. E letan sa delegasyon in lo Praslin, zot in osi organiz en lafwar lenformasyon lo travay kot tou dimoun ki ti kapab vini pour ganny larepons zot bann kestyon ki relye avek lanplwa. Sa lafwar ti fer dan koridor batiman Pension Fund, Grand Anse Praslin. Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in organiz sa lafwar akoz zot santi i annan en mank lenformasyon lo diferan servis ki pou ed dimoun fer pli bon desizyon konsernan lanplwa. Ti annan partisipasyon plizyer lorganizasyon kot zot ti pe eksplik bann servis zot ofer, parmi Minister Lasante. Byen, lokazyon pour anplwayer demann en pti pe plis lenformasyon bann zofisye lasante, annan menm en dokter. Par egzanp, ou ganny bann dimoun ki dir ou, i dir mon fer light duty. Me kwa light duty? Lazans Proteksyon Sosyal. Konnen souvandfwa dimoun i dir nou'n ale, nou tourn an ron, nou pa konnen. Me la ou vini, ou ganny tou sa lenformasyon. Pension Fund, ki nou konnen annan sa 65 an, laz retirement, ki dimoun pe koz lo la en kantite. Me eski dimoun i annan ase lenformasyon? Bann etidyan lekol osi ti'n ganny envite pour sa lafwar lenformasyon lo travay. Departman Lanplwa ti pe eksplik zot bann swa ki zot annan ler zot fini lekol. Nou annan en seksyon ki apel Special Employment Programs. Kot la i annan bann diferan progranm pour bann zenn. Bann zenn ki, par egzanp, sa bann zenn ki nou'n vwar ozordi, zot pe al fini, zot pe al termin zot letid dan segonder. I annan ki pou al dan bann sant profesyonnel, bann professional centers. Me i annan ki par kont petet i pa pou ganny sa sans pour antre dan en sant profesyonnel, oubyen li menm li i pa pare pour desann Mahé. Be nou annan bann lezot progranm ki nou kapab kadre zot anba la. So la osi zot ganny sa bann lenformasyon. Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal ti organiz menm keksoz La Digue en semenn avan. Lenformasyon statistik pa ankor sorti pour konnen ki kantite dimoun ki pa dan en lanplwa dan Sesel. Me sa minister pe remarke ki bokou dimoun Praslin ek La Digue pe fer plis zournalye e Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, i dir travay formel i pli meyer. Nou konnen en gran group dimoun ki travay enformel, e toultan bann dimoun i kontinyen travay enformel, zot pou napa en pansyon ki kekfwa pou rantab pour zot. I en komansman ki mon krwar nou pou kontinyen, even on Mahé, akoz pou anmenn tou sa bann brans ki vin ansanm, nou pe donn tou sa lenformasyon under one roof. Pour Mahé ki nou pe anvizaze fer, akoz i annan en demann, nou le fer li regional for the districts. Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal pe anvi anmenn sa progranm 6 mwan ki ed bann dimoun ki'n dan labi sibstans ganny serten formasyon e reentegre zot dan landrwa travay, e sa lo Praslin. Sa minister i an diskisyon avek Minister Lasante ek Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon pour zot kapab konmans sa progranm lafen lannen. Ansyen Prezidan Danny Faure pe al diriz en lekip Commonwealth pour obzerv eleksyon zeneral Lesotho le 7 Oktob. Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, i form parti sa group, swivan lenvitasyon Komisyon Elektoral Endepandan Lesotho. Bann manm sa group i enkli en politisyen, en manm medya, en eksper lo gender e en eksper ladministrasyon eleksyon. Madanm Scotland i dir sa group i endepandan e enparsyal, i pou evalye an gro deroulman eleksyon e i pou fer okenn rekomandasyon pour ranforsi prosesis eleksyon Lesotho. Sa group i ekspekte ariv dan kapital Lesotho, Maseru, le 30 Septanm, kot zot pou ganny sipor Sekretarya Commonwealth. Minister Lasante in resevwar en donasyon latizann pour tret tiberkiloz avek gouvernman Lenn. Dezyenm Sekreter kot O Komisyon Lenn isi, Gautam Kumar Biswas, in remet sa bann latizann avek Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, kot Lopital Sesel. Sa bann latizann ki Dokter Louange i dir i en donasyon ase signifikan pour servi sirtou pour tret TB, pour tret bann ka TB ki'n devlop rezistans kont plizyer latizann. Serten o zofisye Minister Lasante e travayer Komisarya Lenn ti asiste sa prezantasyon. En zonm in ganny arete konman sispe dan lensidan kot dife ti ganny mete dan en loto Brillant Mardi pase, le 6 Septanm. Sa zonm 28 an, sorti Beolière, ti ganny arete yer bomaten e in pas devan Lakour Siprem ozordi. Ziz in ordonnen ki rimann ziska le 9 Septanm, ziska le 19 Septanm, pardon, zour ki pou retourn ankor ankour. E konsernan sa lensidan kot en garson 18 an in ganny pike dan ledo La Gogue Dimans swar, sispe, en zonm 34 an, in pas devan Lakour Mazistra ozordi. In ganny rimann an detansyon lapolis ziska le 26 Septanm. Lapolis i dir ki antretan i pe kontinyen lanket dan toulede ka. Charity Choir in lans son premye album, Viv dapre Levanzil, ki konpri 15 sanson gospel e sanson lo moralite. Sa album ti lans ofisyelman dan en seremoni kot Domenn Val de Pré, Au Cap. Prezidan Larepiblik, Reveran Ramkalawan, e son madanm ti parmi bann envite. Sa i en morso sanson En Zanmi Fidel ki form parti sa 15 sanson ki lo album Viv dapre Levanzil. Se chairman sa lakoral, Denise Elizabeth, ki ti konpoz sa enn sanson. Lamazorite bann manm sa lakoral i bann etidyan lekol primer Au Cap, kot zot chairman, Miss Denise, i en ansenyan. Mon vreman kontan zanfan. E letan mon pe regard lasosyete, mon remarke ki bokou zanfan pe perdi akoz napa bokou moral. Bann zanfan pa konn dir bonzour, mersi, silvouple. Alor mwan, mon pe regarde ki, mon pe mazinen ki mon ti a kontan fer diferans dan zot lavi pour ed zot en pti pe, pour zot reenkilke parey nou bann gran zanset, refer sa bann zanfan revin lo larout parey nou ti ete la avan. Parmi bann envite kot seremoni lansman sa album, ti Prezidan Larepiblik Reveran Ramkalawan, son madanm Linda Ramkalawan, Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal Kevin Perrine, Mer Lavil David André, Manm Lasanble Nasyonal Distrik Au Cap Kelly Samynadin e lezot envite. Dan son ladres, Manmzel Samynadin ti dir ki sa album i reflekte vizyon sa lakoral e sa pou anmenn en lefe pozitiv lo bann zenn distrik Au Cap. Atraver bann mesaz ki pe ganny pase, Mon santi ki sa bann mesaz pozitiv i annan en lefe dan nou lakominote, dan nou bann fanmir, menm parmi nou bann zanfan e menm paran. Paran ek lekol i fer son bout, lasosyete i fer sa ki pour li, an term ledikasyon pour enkilke sa bann bon valer, me pourkwa pa bann zanfan zot menm edik zot bann peers lo sa bann diferan valer. E se sa ki nou pe trouve dan sa album. E mon priye ki nou ava ganny plis sitwayen ki ava vin devan avek bann tel linisyativ dan lefitir. Lamazorite bann sanson lo sa album se Miss Denise ki'n konpoze. E i annan ki osi sante parey sanson Grandi Byen. Dan lavi i annan bann moman, oh, e osi bann moman ba. Touzour fikse zot regar, Zezi lo lakrwa. Pran son letan pardonnen, e osi kontan zot lennmi. Sanmenm ki Bondye i demann zot pour viv avek lanmour. Charity Choir ti konmans dan lekol primer Port Glaud an 2014. Natasha Louise i enn parmi bann etidyan ki ti en manm sa lakoral depi ler i ti en etidyan primer Port Glaud. E ozordi i pe etidye kot Lakademi pour Letid Biznes, SBSA. She gladly welcomed me to the group, although her intention was to cater only pupils with bad behavior. Having this group, I can say, really helped to limit the number of fights during lunch break. Discovering our hidden talents, we urged Miss Denise to put up a show for us to showcase our talents. She found it a great idea. Thus, we got started. It has been a great experience. We have performed both on Mahé and Praslin. Having to make donations at every show taught us that no matter how little it may look, it does make a difference in the life of those in need. Menm si lamazorite sanson lo sa album i an Kreol, i osi annan sanson ki an Angle ek Franse. E zot tou pe reflekte tenm lespri lapartaz, renye ek lanmour. Sa album i kout 200 roupi e i lo pen drive. Miss Denise i dir ki larzan ki ranmase atraver lavant sa album pou al pour en zanfan dan distrik Au Cap ki malad e bezwen al trete aletranze. Avan nou ti'n prepar nou album, nou ti pe mazin en zanfan ki annan sa problenm pour nou kapab ede dan lasosyete. Parey oparavan nou ede, parey dimoun i ganny problenm, i annan dife dan son lakaz, ouswa i annan en zanfan ki nou konnen i malad, kot nou kapab ede, nou ede, nou fer bann pti show, sa bann larzan ki nou anmase, nou donn sa dimoun, nou fer en pti donasyon, menm si pa gran keksoz. Me selman sa lannen, vi ki nou head teacher ti pe koz lo la, prezan in tous nou konmsi. Nou dir, why not, nou konmans dan nou lekol, nou a fer en diferans, nou a fer en album. Sa album ki nou pe fer, nou ava lans li pour sa, sa larzan i ava al pour sa zanfan. Akoz nou konnen pour dir i al trete de tan a ot. Plizyer dizenn, mon repran sa, plizyer dizenn milye dimoun ti aklam William Ruto o moman ki ti pret serman konman Prezidan Kenya. Sa pandan en seremoni dan kapital Nairobi, swivan son laviktwar tre sere mwan pase. Msye Ruto i dir ki sa i en moman pa parey lezot, kot i dir ki en zanfan vilaz in vin prezidan. Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, ti parmi bann sef deta e plizyer diplomat ki'n asiste sa seremoni. Prezidan Wavel Ramkalawan ti parmi 20 sef deta sorti atraver Lafrik ek plizyer mil dimoun ki ti asiste seremoni kot William Ruto ti pret serman konman nouvo Prezidan Kenya. Pandan sa seremoni, Prezidan Uhuru Kenyatta ti perform son dernyen devwar konman sef deta, kot i ti senbolikman pas pouvwar avek son sikseser, Prezidan Ruto. Pour ganny deklare ofisyelman konman Prezidan Larepiblik Kenya, Prezidan Ruto ti fer de serman dan prezans Sef Ziz Martha Koome. Premye i serman lwayote Prezidan e lot i serman egzekisyon lofis Prezidan. Do swear that I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Kenya to the Republic of Kenya, and that I will protect and uphold and uphold the sovereignty the sovereignty, integrity integrity, and dignity and dignity of the people of Kenya. of the people of Kenya. So help me God. So help me God. Tumpongeze kwa makofi anapoendelea. Sa nouvo sef d'Eta ti osi fer son premye diskour linogirasyon avek lanasyon. Msye Ruto, ki ti depite prezidan depi 2013, in vin nouvo prezidan Kenya apre ki ti ranport par en pti lekar eleksyon prezidansyel. I senkyenm prezidan Kenya depi lendepandans an 1963. Kandida ki ti perdi dan eleksyon, Raila Odinga, pa ti asiste sa seremoni, an dizan ki i annan konsern serye lo laviktwar son oponan. Msye Odinga in fer alegasyon ki ti annan frod dan eleksyon, me Lakour Siprenm in dir ki eleksyon ti lib e zis. Prezidan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in anvoy en mesaz felisitasyon pour Prezidan Kenya, William Ruto, lo son linogirasyon konman prezidan. Dokter Herminie i dir ki son eleksyon i montre konfyans ki pep Kenya i annan dan son abilite pour gouvern son pei e kontinyen lo semen lape, stabilite e prosperite. In osi azoute ki Kenya in montre son gidans lo nivo kontinan Lafrik e lemonn, e dir ki i annan konfyans ki anba gidans Msye Ruto, Kenya pou mentenir sa lakonplisman remarkab e fer plis progre. Nou aprezan retourn lo en nouvel nasyonal. Lapolis pe demann nenport dimoun ki'n trouv Fatima Maria, en madanm 43 an, oubyen annan lenformasyon lo kote i kapab ete, pour kontakte son sant komann lo 4 28 80 00 ou kordgard Anse Boileau lo 4 28 81 10, irzan. Fatima i reste Barbarons e dernyen fwa ki ti ganny vwar ti ozordi ver 10 er bomaten, pe al pran bis lo bus stop Avani, Barbarons. I ti dan en rob blan, en savat nwar avek en pers ble. Ziska prezan, son fanmir pa konnen kote i ete. Lapolis pe osi demann Fatima pour pran kontak avek son fanmir, irzan, oubyen raport kot okenn stasyon lapolis pli pros. E se avek sa ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek nouvel sports dan ankor en pti moman. Bonswar.